Mae'r fideo yma'n mynd i edrych ar Theorem Pythagoras a sut i'w defnyddio fe i ddarganfod gwerth yr hypotenuse. So, er mwyn darganfod gwerth yr hypotenuse mewn triongl ongl sgwâr, mae angen dysgu'r fformula. A sgwâr adio b sgwâr yn hafel a c sgwâr. Nawr, allwch chi defnyddio x, y, z, pa bynnag llythrennau chi moyn. A fi'n defnyddio a, b, c, achos mae fe'n nhw yw'r tair llythyren gyntaf, y wyddor, a fi wastad yn rhoi c, cyferbyn ar ongl sgwâr. Okay? So c sy'n wastad yn mynd cyferbyn, yr ochr sy'n cyferbyn ar ongl sgwâr, sef yr ochr hypotenuse. Alright? Nawr, edrychwch ar yr enghreifftiau isod. So mae gen i triongl ongl sgwâr. Fi'n gwybod un o'r ochr y byr yn 8, fi'n gwybod yr ochr arall yn 1.5, a fi eisiau gwybod yr hypotenuse. Okay. So peth cyntaf fi'n mynd i wneud, yw sgwennu a sgwâr, adio b sgwâr yn hafel a c sgwâr. Nawr, fi'n mynd i roi y llythyren c cyferbyn ar ongl sgwâr. Nawr, does dim ots ble chi'n rhoi a b. Fi'n mynd i roi a fyna, a fi'n mynd i roi b fan hyn. Okay. Nawr, fi'n mynd i wneud nawr yw amnewid. So, yn lle a, mae gen i 8. So, fi'n mynd i roi 8 sgwâr, anodd i chi weld yna, 8 sgwâr, a wedyn fi'n mynd i adio beth sy'n gen i yn lle b, 15 sgwâr, a mae hwnna'n hafel a c sgwâr. Mae c fi ddim yn gwybod. Okay. So fi nawr yn mynd at y cyfrifiannell. Fi'n gobeithio bod chi'n gwybod yn y tebion i rein. So 8 sgwâr, 8 wedi sgwario yw 64. So 64 yn mynd fan hyn. Adio 15 sgwâr, 15 wedi sgwario yw 225. Ond mae rhain gyda'i gilydd yn adio i wneud c sgwâr. So os fi'n adio 64 at 225, mae fe'n wneud 289. Okay. 289 sy'n hafel a c wedi sgwario. Nawr, chi ddim eisiau c wedi sgwario, chi jyst eisiau c. So mae angen cymryd ail isradd, cos ail isradd yw y gwrthwyneb i sgwario, so ail isradd y ddwy ochr. So symbol ail isradd yw hwn. A mae hwnna'n hafel a c. So safiad y cyfrifiannell, mae botwm ail isradd fan hyn, 289, a mae'r ateb yn dod mas yn 17. So mae c yn 17 centimetr. Okay. Nawr, so fi dros y dudalen. I edrych ar enghraifft arall. Eto fan hyn, drychwch, os yw'n triongl ongl sgwâr a chi'n gwybod y ddwy ochr byr, chi eisiau gwybod yr un hir, yr hypotenuse, rhowch c, cos mae cyferbyn ar ongl sgwâr. Chi wedyn yn gallu rhoi a b, le bynnag i chi moyn ar y ddwy arall. Beth yw'r ofaliad chi angen cofio? A sgwâr, adio b sgwâr yn hafel a c sgwâr. Okay. Felly a trwy ar y diagram mae gen i 7.3. Cofiwch sgwario. Felly b mae gen i 8.4, so adio 8.4 sgwâr.
A mae reina yn hafal a sgwâr, sef bych chi ddim yn gwybod. Chi'n mynd at y cyfrifiannell, chi'n gallu gweld yna. 7.3 sgwâr yw 53.29 adio 8.4 wedi sgwario yw 70.56 a mae gyda'i gilydd yn gwneud sgwâr. So os fi'n adio 70.56 at 53.29 mae gen i 123.85 sy'n hafal ac sgwâr. Cofiwch beth yw'r gwrthwyneb i sgwario ail isradd, sef y symbol yma, ail isradd yr ochr hyn. So ail isradd 123.85 yw c. So os fi'n mynd at y cyfrifiannell, fi'n mynd i wasgu ail isradd ANS a NS sef yr ateb diwetha. A mae hwnna'n dod mas fel 11.2879.149 yn hafal ac c. Dyw ddim yn synhwyrol i ysgrifennu reina i gyd lawr fel ateb terfynol, so drychwch arno fe a ystyriwch mae'r rhifau gyda chi yn y cwestiwn i un lledegol, so talgynwch ateb terfynol i ddau lledegol, so 11.1. So toriad mynd mewn fan hyn. Ydy'r rhif sy'n dilyn yn 5 neu fwy ydy, so beth sy'n digwydd i'r 2, mae'n newid i 3, a dyna'r ateb. OK, pob lwc, mwynhewch.